mohai khayei je age CPIM 25 bosor chawi thangka phiaba tabuk IPFT BJP hapang khai tongko phiaba norno current nai tirnai ni sara sapai ke mohai ke meeting khayei mutai hai potapuro sapaijak kintu lama ronai hina au mohai keno tini krak salo korbuk amchai olindro kamini mampli kasai phaimani phiaba tabuk bo mohai kheno tiprasa kami amchai rogo kasai naikha hingke tei kerei lama kerei pherang kerei abo hai kobangma thayono tongkho phiaba olindro kamini lukuro okokno saka bisi neichiba hapangkhai thangjak CPIM phiaba bisi brei romoi hapangkhai tongo IPFT tei BJP phiaba chongmari gana simise kami amchayo phayei tei keri khe tei renai lama keri khe lama renai pherang keri khe pherang rohornai henei chawo phiaba chongmari keplai engei hapango achuka hangke akok sanai rok kami amchayo yapiri phanose sewei naiphaya henei khadulaijak kamini lukuro phiaba jengjalni kokno sawei khanareka kamini lukuro jora kedegma romei kamiwo pherang sokphaya phiaba pherangni kok simiya tini jengjalo kelaijak lamani jengjalo kelaijak okokno saka phiaba te prasarokni kepalni biriman hengke bopruchi kaklang sinani sabonosi poito khaisinani phiaba oma haikeno miya tangsalni sanja jorawo korbuk tipramo thani atongrok a olindro kami thangai greater tipralenni kokno pirnani thangpuro kamini lukurok khadomani phunukha omo haikeno chongmari boskango hingke gobangma political party rokno phayu thango phiaba chongmari keplai engei hapango achugui thangka hingke o kamino nasigi phanoche naya hnei kamni lukurok khuk peplakha hingke ulani simi paithak jora naitongri mukmu TV norokno mohai khayei je age CPIM 25 bosor chawi thangka phiaba tabuk IPFT BJP hapang khai tongko phiaba norokno current nai tirnai ni sara sapai ke mohai ke meeting khayei mutai hai potapuro sapaijak kintu lama ronai hina kan norokno oma ke samane bisinti norok mara man khala marok current okara phakya aje kare ba